Bagas. So may isang kwan, suputan. Oh, ni Ate Maria kan mga kamatis man manang. Oh. Pili kayo dito. Libre kamatis. Saranay ba to? Sa may Aringay. Pakyat. May daan pa ba dyan? May hanapin natin si ate, yung nagtitinda ng isda dati. Sitio Saranay? Saranay Purokwan. Ah, Saranay Purokwan. O, si ate. Nyamin na ni ate na follower gaya natin. Merlin. Dito kami dyan sukik tisida ni Ante Maria. O, dyan ni Jay ko. Pagatgatakan ni ko. Fernan tisida. Lamben. Aglakla ko so nati si Dajay. So lagip ko so mic dito eh. Saranay. Adapay na bati nga kamatis tayo na adupay ni. Free kamatis. Oo. Di ay. Yun daw yung slaughter. Bagong slaughterhouse. Ganda. Pag dito ita libre ti danom, napigsa ti danom. Ito si si Ate Maria. Yung dalawang Maria. Yung titinda ng isda, yung suki natin. Nasabi niya kasi dati dito yung bahay niya eh. Apay duduwa kayo manang. Ado pa dati kamatis tayo eh. Kayat yung, di bagay mga yat. Do pa itibunong tayo kamatis ito eh. Free kamatis. Nanalakati kamatis tata. Awanti matataoal daw gamin eh. 140. Maturog na siguro. So di ada lang dito yan ni damanang laangan. Numalam siguro aduda. Partakan nyo ko na ni ni ante. Kasakasakan ni makalan. Datalan. Ano da? Okay, sige. Itatakin ni Ate Marianda, dapay na bati nga kwato yun eh, bagas. So may isang kwan, suputan. Ni Ate Maria kan mga kamatis man manang. Pili kayo dito. Libre kamatis. Ipabuyag to kanyang bakat. Basit da. Diyan mabati itad tayo ay tikwatan, diyan makita tayo dito dalan. Mga like kamatis yun. Okay.